Siamo campioni del mondo? 1.335 a 625 E' già una sveglia Attacchi i 10? Questo giornino lo metto qua, attacchi i 10 10 e il 3 Questo 5 e questo 4 Aspetta che guardo bene No, non mi ha sentito a me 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 Non ci vuoi Non ci vuoi Vaffan Non ci vuoi Non ci vuoi Non ci vuoi Vaffan Non ci vuoi Non ci vuoi Non ci vuoi Keep me satisfied Keep me satisfied You gotta learn, you gotta learn You gotta say that you, you gotta say that you keep me Keep me satisfied Keep me satisfied Keep me satisfied Keep me satisfied We are here at 12 hours and 41 hours of travel Thank you, Sergio Gabby, we are going to go there Nooo I thought it was not the ball We broke Like a binda against the pylons Grazie a tutti